เมาไหมครับหรือ subscribe We are in Bang Tao Beach. It's 33 degrees. Bang Tao Beach is in the west side of Phuket Island. It's pretty empty. There's no one. Okay, so this is our destination, the Catch Beach Club. Let's go swim. Nobody else can do this job because you got too much feeling. Stop it! Or maybe you didn't like your seal. Maybe you shot him in the back, that is. Whoa! Oh my God! Are you okay? Oh, oh. สวัสดีครับ slide ได้ไหมครับหรือไม่ได้ Can we slide or no? Okay. Are you okay? Do you like coming to Bang Tao Beach? yeah Is it one of your favorite beach or? no Which one is your favorite beach? freedom beach Freedom Beach is your favorite beach. Oh, okay. the water is more clear Okay. I'll put a link in the description of the video we made at Freedom Beach. Okay, let's ask here if they know where we can find some shorts. Hello, is there a place to buy some shorts here or? Shorts, buy shorts somewhere here. กางเกงว่ายน้ำขาสั้นค่ะ ไม่มีครับผม ไม่มีร้านเหรอ มีร้านเหรอมีร้านอยู่ด้านหน้าไม่รู้ว่าเขาเปิดหรือเปล่าครับตอนนี้ ครับ เดินไปทาง ครับผมเดินไปทางนี้ครับผม โอ เดิ เค นไปแล้วมันมีทางขึ้นตรงนี้ครับผมมีร้านอยู่ ขอบคุณ ไม่ ค รู้ รับ ว่าเขาเปิดหรือเปิดครับ มีช่องทาง โอเคครับ ครับผม
These are hotel rooms, or yeah, wow, that's pretty nice. I wonder how much it is. That's directly on the beach. Okay, so this seems to be the beach road, but yeah, everything is closed. I see one massage place there. That's it. Oh, here's a shop. Okay. Oh my God. They are super ugly. So we got these shorts. 150 baht, which is like $5. ดื่มไหม Oh ไม่เอาครับ รำ yeah yeah ไม่เอาครับ จ้า เมาไหมครับหรือ นิดหน่อย นิดหน่อย ซัมเมอร์นะ โอเคครับ เขาไปทริปทูจอบรถแอปซัมเมอร์ โอเคครับ เฮ้ยชาวเมอร์เลยชาวเมอร์ Are you hungry? ใช่ yes Okay, thank you.